Yesus hunang manobus au sai nang hao long aku ho tu Golgata holao ni onjar ni holong mudo puji nasa asimi alai gumodang holong mi. Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Adorang sota buhai par minggu atta martang yang naho mahita. Amin. Maredehita.
Marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tondi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Luluhon maahu ale debata jala perbadahon badakku dopak bangso no naso daulat roha. Sai palua ahu sian bawa siulahon si paoto-oto dohot hajekelon. Ai hodo debata haroroan ni hagogo okku. Tongos ma hati uronmu dohot hati goranmu. Akka namanugu ahu. Pataru ahu tu dolok ni habadiaunmu dohot tu ingananmu. Haleluya. Martang yang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai akka ulaon ni sibolisi, sai padungo mahami marhite-hite todim nabadiai, asa unang tarpede pami di bagasan dosa, alai asa monang hami sahat roh di ujung jala asa mardame hami saleleng ni tanoon. Pai masahat hami Tuhan uluan na sora suda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare dehita. Tatangihon ma patik ni debata di mingguta sadarion na tersurat sian buku Yohanes 14 ayat 20 sada. Songonon ma atani debata. Manang ise namaniup akka patiki jala diradoti ido na holong roha diau alai dihaolongi damang ido na holong roha diau. Ahu pe holong do rohaku di ibana jala papatarokku ma ahu tu ibana ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tu adopan ni debata laho mangulahon naho bar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naho bar tu patikmi. Amin. Mare dehita.
Satopotima dosata tuadopan ni debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata ama ni Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan. Sitopa nasan adong. Paruhum na tigor. Na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akka nahu ulah hami marhite sian pangalosion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtudo hona hami ala ni dosa nami. Sato kinodo hutadikoko alai papungokku maho muse marhite-hite akka asin hagodang tagan diparpiar ni murukku hutabunihon bohikku satokin maradopukko alai marhite-hite dengan basa saleling-leling na asyakku ho ninna Jehovah si paluaho hasangapon ma dibata na digijang. Amen. Maredehita. Hata ni debata epistel di mingguta saderion minggu judika tersurat di buku Pesalmen bidu 126 memuka sian ayat sada sahatu ayat onom marsikat soring mahita majahasa di ayat parpudi rapita. Tangyang mangido haluaon sian habuangan. Ede hananakok dinamulak tinogihon ni Jehovah akka natarbuang sian Sion doson halak nabarnipi dohita. Godang matongon nabinahin ni Jehovah tuhita. Jadi marhilas ni roha mahita. Akka namarilu-ilu laho manabur. Marolop-olop dosogot laho manggotil rapita. Madala-dala peibana huhut tangis pausung-usung boni sisaburhonon rodo ibana sogot marolop-olop mangusung akka tibalana ido sahatna martua do akka natumangyon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Maredehita.
Hatidakon ma hapor seotai songon na hinatidakon ni dongata sa hapor seaon di sandok portibion rap mahita mandok. Ahu porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan na tumopalangit dohot tano. Ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian si Anton di parbadia andorang soa bubuhan. Ido tuhatta na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal doi bana di hau punor silang na tuat tuyo banotoru tutano na mula mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo laho hundul siamun di bata Jehovah amanai pargogo na so hatu dosani disimai bana pai mamula sogo tutanaon manghumi halak na mangulu dohot na mate. Ahu porsea diton di parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot dihasasaan ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabegema kor sian ina rabu diuduti anon kor ina Naomi.
ganu pari audito Kita salutna di halaman pertama tertib acara dong di hitabe boy mata bereng gorni minggu tasaderon ima minggu judika do topik minggu nunga sesa akadosami nemangihut tertib acara di ibadah pagi kebaktian siang dohot acara pertangyangan jalahu pengidu hamima tuhita salutna amang dot inang unang tatinggal hon tertib acara di garejawan aletabon memulak alana nyom mata pake gabe tertib acara di pertandingan Rabu dohot akamis jalahu pengidu hamima tuhita salutna andorang sohita borhat lau pertangyangan joleta persiap pema bibelta aka ede epistel dohot aka jamita lahotu pertangyangan ni gor-gor ni nama kobasi di ibadah minggu siang minggu pagi siang malam dohot sekolah minggu halaman kedua nomor sada 2 dohot tolu boima tajaha di inganat tabe di nomor 4 inganan pertangan week hari Rabu Kamis tanggal sia dohot 10 April 2025 Hamis yan parhaladu mandok mauliate tu amanami dot nanami namangalean bagasna lau inganan pertangyangan di hari Rabu dohot hari Kamis nomor 5 namasa dohot si pamasaon a ruas natamba mamuka minggu sadarion gabe ruas ni HKBP Siagulon ma keluarga Santonius dinangi Yemima Tesalonika Boru Sidabutar Nasida Rosian Gereja HKBP Pagarjati Resort Pagarjati Pematang Siantar Nuaeng Nasida tinggal di Jalan Karya 7 Komplek Rumah Dinas Bea Cukai nomor 3 masuk Wek Onom jalahu pangido hamima itu amanami dok nanami asa jongjong ma diingananna asa di tadaruas mau lihat tema di amang dot inang B namoding nah perjolo nah di hari Senin tanggal 21 Maret 2025 nunga jumulu marujungulu nisi Andri Badiaha Lumbat Tubing tutup umur 24 tahun anak niamang J Lumban Tubing inang N Boru Silalahi sian Jalan Sejahtera Gang Bahagia nomor 10 sada Wek Pitu napa dua hon nah dari Rabu tanggal 2 April 2025 nunga jumolo marujungulu ni inang Roswita Boru Simbolon manang opu hasian tutup umur 72 tahun nahina baluan ni amang Dr. Andus S nang nenggolan sian Jalan Sejahtera nomor 6A Wek Pitu C mangapuli di minggu tasadarion sipul minggu siang di Patupa Huriatado mangapuli dohot pasaton sosial tu keluarga amang J Lubat Tubing inang N Boru Silalai sian Jalan Sejahtera Gang Bahagia nomor 10 sada Wek Pitu D pertangyangan lansia dihamu amanami inanami punguan lansia ni huriataon asa robe mahita tu pertangyangan lansia di hari Kamis tanggal 10 April 2025 masuk pukul 10 WIB maringanan di Garejaon E PA remaja Naposo Bulung di hari Sabtu tanggal 12 April 2025 di Patupa Huriatado PA remaja Naposo Bulung maringanan di Gedung Serbaguna lantai 2 masuk pukul 10 pitu WIB F pelatihan song leader dan pemusik di hari Sabtu Minggu tanggal 5 dohot 6 April 2025 di Patupa Huriatado pelatihan song leader dohot pemusik maringanan di Gerejaon hari Sabtu masuk pukul 10 pitu WIB Minggu masuk pukul 10.04 WIB G latihan kor remaja HKBP Siagul Dewan Kondenia marhite seksi remaja ni Huriata Patupahon latihan paduan suara manangkur tu iana kota remaja nama rumur 12 sahat tu 16 tahun
Nadi Patupa tiap hari Minggu masuk pukul 15.30 WIB. Jala dimulai latiani di Minggu Sadarion tanggal 6 April 2025 maringan di gedung sekolah Minggu. Jala ni pabotohon ma tu yana kota ni ruas na remaja na berminat lau mandohoti latihan padun suara manangkur asa mendaftar ma tu pengurus buha nadeak nomor handphone 0821 6789 5197. H. Perayaan Paskah HKBP 2025 yang berpusat di Medan. Tu hari Minggu tanggal 27 April 2025 pukul 14 WIB di Patupa Huriata HKBP do Paskaraya na berpusat di Kota Medan. Gomos dipangido panitia marhite ketua panitia Amang Kombes Purnawirawan Dr. Maruli Siahan SHMH Haretota Mandohoti Uloni na umoti masian Huriata HKBP Siagulon 300 halak alani taparade mati kita mandohoti Uloni marhite na mangguruhon kur hatopan naung disagihon tuhita diganu punguan kur dohot seksi jala turlumubi tuhasaluhut ruas nami unang pitor mulak kita sidung ibadah Minggu pagi dohot siang asa jumolo taguruhon satokin eddekor hatopani. I. Panitia Pembangunan HKBP Anugrah. Rodo Panitia Pembangunan Sian HKBP Anugrah mandapoton hita tu pertangan week hari Rabu dohot Kamis tanggal sia dohot 10 April 2025 marhite napasaton panorangyon tu pembangunan ni rumah dinas Pangulan Nagok Tiki di HKBP Anugrah. Jalalaos di pertangyangan itu di pasahat struk undangan tu pesta pembangunan ni Huria HKBP Anugrah. Ima di hari Minggu tanggal 10 Mei 2025. J. Bunga altar. Nah paradeon bunga altar di Minggu Sadarion imasian keluarga amang Profesor Jongker Tampu Bolon inang buru tarigan sian wek opat. K. Manjaha Surat sian distrik 10 Medan Aceh. Huria Kristen Batak Protestan HKBP distrik 10 Medan Aceh. Nomor 230 garing 10 MA garing 3 garing 2025. Hal undangan seminar lampiran 1. Kepada yang terhormat seluruh BPH persekutuan kategorial AMA HKBP sedistrik 10 Medan Aceh di tempat. Salam sejahtera dalam nama Tuhan Yesus Kristus Raja Gereja. Dengan hormat kami mengundang bapak-bapak yang tergabung dalam persekutuan AMA HKBP di distrik 10 Medan Aceh untuk menghadiri seminar dengan tema Adat Batak dan Kekristenan yang diprakarsai oleh pengurus Persekutuan AMA HKBP Distrik 10 Medan Aceh periode 2024-2026. Acara ini akan dilaksanakan pada hari Rabu tanggal 9 April 2025 waktu pukul 9 WIB sampai dengan selesai, bertempat di Aula lantai 3 kantor HKBP Distrik 10 Medan Aceh, Jalan Uskup Agung Sugio Pranoto Medan. Pembicara 1. Bapak Pendeta Dr. Sukanto Limbong yang menjadi Ketua STT HKBP Pematang Siantar. Yang kedua, Bapak Manguji Nababan SS MA, Peneliti Budaya Batak Universitas HKBP Nomensen. Seminar ini bertujuan untuk memperdalam pemahaman kita mengenai keterkaitan antara adat Batak dan kekristenan serta implikasinya dalam kehidupan sehari-hari sebagai orang Batak yang beriman kepada Kristus. Tema ini sekaligus mengingatkan bagaimana kaum Batak di HKBP sebagai keluarga harus memiliki kemampuan, terkhusus kepada HKBP sebagai gereja yang lahir dan bertumbuh dari tradisi Habatahon. Oleh karena itu, kami sangat mengharapkan kehadiran dan partisipasi aktif dari seluruh persekutuan AMA HKBP sedistrik 10 Medan Aceh dengan mengutus 2 orang Bapak sebagai perwakilan dari masing-masing resort HKBP
dalam seminar tersebut. Atas perhatian dan kehadiran Bapak-Bapak sekalian, kami mengucapkan terima kasih. Kiranya Tuhan Yesus memberkati pelayanan kita bersama. Teriring salam dan doa, Huria Kristen Batak Protestan, Persekutuan Amat Distrik 10 Medan Aceh, Profesor Dr. Effendi Napitupulu MPD sebagai Ketua Umum, Calon Sintua Dr. Valdes J. Nenggolan MSP, Sekretaris Umum. Diketahui dan disetujui Preses HKBP Distrik 10 Medan Aceh, Pendeta Suwandi Sinambela STH MPSI. Tikting nama ngihut, Guar-Guarni Ruas, nomor ulang tahun, sian tanggal onom sahatu tanggal 12 April 2025, godangna 32 halak. Hateni debata tuna berulang tahun, alai anggo panganduani ima tondi perbadia, disuroni amai marhiti-hiti guarhu, ajar hononon jala pengoton ni ido tuhamu, nasa nahu hatahoni tuhamu, natar surat di Yohanes 14 ayat 26. Kami sian parhalado dor sudi ruas mandok selamat ulang tahun ma dihamu amanami dot sudi yanakonami na berulang tahun. Sailam ditambahi tuhatama pasu-pasu dihamuna salutna. Nomor 7, pemakaian gereja dan gedung serbaguna, walu bunga altar, boima tabereng di stensilan. Di nomor 10, laporan keuangan. Ati adong laporan keuangan naso masuk dope di titing sadarion manang adong kesalahan pengetikan, boima tak koreksi tu situa wektabe asabui tu minggu naro diperbaiki. Ima titing namasa dohot si pemasaon di minggu ta sadarion. Horas salumadi ta salutna. Shalom. Tabegema Gor Sian Ama. Hagogo ondot apulapu dodile hon Tuhan itu ganu pari audi togu togu ganu tiki di ondingia
Mauliate madiho Tuhan Allah toktong do asini roham na pataruho kami siatongan ibagas nami be marparsaurak kami di bagas jorong atong Tuhan nungahu parade hami roha pikiran nami gohi di bagas atodim asatodimi na mangula di hami laho mangatusi hatam naing tangihonon nami mauliate madiho tangiho kami di bagasan anakmu Kristus Yesus Tuhan nami martangia kami tuho amin. Hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai hatani debata di minggutta sadarion minggu judika luluhon ahu ale Jahoba iman atar surat di Lukas bidupitu ayat 40 sada sahatu ayat 50 songonon mahatana takasma tapautihut dua do parsingiran ni sadahalak sipa anak kon hepeng utang ni nasada 500 rupiah 50 do di nasadanari ala soada garar nasida di basa-basahon may tunasida duasa ay ise nasida tagamon na humolong roha di ibana dialusi si Simon ma parsi basa-basa na gumodangido anggo di rohaku jadi dialusi maibana tikos do panibangimi dungi didopakon ma paropuani lausnin nama madok si Simon atehe didahodo parupuanon rodo ahu tujabumon dang dilehoko aik pamuri ni patu alai anggo ibana ilu-ilu ni matana do dibahen manonui patu jala diapusi dohot obukna dang diummaho ahu alayang goibana olat nidung bongot tuson dang dipasohot mangumma patu dang dimiaiho ulukku alayang goibana dimiahi do patu dohot miak na khusus dibaheni hudok matuho nunga sesa dosana nagodangi ubahen godang holong ni rohana alai anggotik do di sesa otik ma holong ni rohana laos didok matu paropuani nunga sesa kadosami gabe didok akadonganna sapanganan ma sama nasida isi doon ay dohot do akadusa di sesa laos didok muse tu parupuani hapor siomido palua hoko mardame maho muli ima sahatna hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus say somaldo tu hatta Yesus mamakke parupamaan laho mangajari akka natoro asa umura diatusi jala umura hatob pangatusion ni akka naubege hatani tu hatta Yesus Kristus ido natarida di bagasan turupukon hatiha ditamue si Simon halak Farisei
Yesus tutongani bagasna. Di sini idota do bahwa dinatinamue ni si Simon Tuhan Yesus dada holan si Simon nabongot di si manang namiad di si alai rodo soluk rodo nang sahalak paropuan na mardusa na sumalin. Alanido akamang inang songon na hudo na kingsada na pinakke ni Jesus jot laho mangajari laho patorakon ahado nanidok ni Tuhan Yesus taringot tuak kahatana marhite parupama amma dipakai bana. Molo taida sian ayat 40 sada didok adong dua parsingiran ni sada halak na paanak kokepeng. Sada may na 500 rupiah na sada nari 50 rupiah. Alay ala suadong gararna pitor di basa-basahon manang di pasaha may tuibana tunasida di parutangan na nakingan na 500 hokma di bana na 50 hotma di iban. Siya ni madipuka Jesus laho makatay doho si Simon manukun si Simon dia do na umangat dia do na tumikos dia do na dumenggat di roham ale Simon. Roy bana madok tetu na gumudang imada ninna tikos do panibang yomi. Jala ido nang alustara ba tumabo ma namarutang 500 na hurang gurakinannya ni ijalo asa boy ibasa-basa ho ni muse tu ibana so imana lasni rohana dohot ulup-ulup na ido nang ra dohonotta. Jala ido alus ni si Simon nang maradok po Jesus jala Jesus pemadok tikos do panibang yomi. Alayaha do naing dohonon na di bagasan trupukon molo dipakai Jesus pe parupamaan taringot tu dua halak na memiliki parsingiran memiliki utang na marlapata dison akka amanginang bohado responi na puna hepengi bohado pabahenan ni na puna hepengi tu guru lomo ni na puna hepengi do laho pasahatto ni muse balik dang boy adong namamaksa. Dang adong na boy laho madok ay basa di si 500 diaw 50 ninna daw alay guru na puna hepengido ido na marlapata jala di patudos ibana may marhitesian na masa di tongan ibagas ni si Simon di bagasan partamuyon na naniotang na Jesus rotu tongan ibagas na ala memang betul-betul do ketika Yesus hadir di tikiro Jesus pitoradong do nama bahe respon pitoradong do nama bahe tindakan i masada parupuan namar dosa na sumalimi ido ben nagabi di do Jesus moloho Simon roa tu bagasmu ba asing do songo pabahenan ni parupuanan maulo parupuanan ba obuk na do ibaen marhua manginang manghalap jala ilu-ilu nei do ibaen laho manonui aboy tabayak ko nakamanginang sadia gurang ilu-ilu molo tangis jol masadari 3 jom do tahat tahe tahat do jol matangis 2 jom terus ibana sangat boy do tabayak ko 2 jom tangis sadia gurang boy do saheber ay nih manang tadok boy do gabe sahira gudang ibana iya paling sahalak na marukil situ tupe sahalak na marsak na contona tilahawon ibana baboy do honota bau tak ni 3 jom dia dungi sai so mahuse baru tangis sai so ngani dora
Alai molo di bagasan turbuko na kamanginang ilu-ilu na do di bae manonui na marlapatan di bagasan ni boy do tago barhos songod dia pakilalan ni bana songod dia panadayon ni bana maradopon Tuhan Yesus na pola sahat ilu na laho manonui bahkan di bani bana obukna laho mangalap. Imana gabi naing idot tasyan turupukon. Molo hosi modal nina. Alay molo parupuanon nang pewardo sa ibana. Alay ro ibana tuau, ro ibana madapot tonau. Alani nunga sesa dosa ni. Ido naing dohonon na di bagasan turpukona kaamanginang guru di ise do manesa dosa. Guru di Jesus di Tuhata Jesus Kristus halak naro tu ibana do napatut dapotan haluaon. Rodo Jesus tutongan ni bagas ni si Simon ro alaidang ro ibana laho mangakui laho maduk nang dohot hadiryon na say hiraholan panamuyo sabing doi di tonga-tonga ni ngoluna ketika Yesus hadir di tonga ni bagas na juk dumasa songon kamanginang ate. Melota suku kita kamanginang sudi dorahita mardosa. Ido ben nagabe di dok diedeni hita bukit detai nang pat nang mata nang pamangan luhut marsala do sudi saluhukna. Di bagasa sadari baholan haluar hita tu sian bagas tai holat taberek kalak enawa ada ninna ate. Ay apalagi molo rotu bagas joron ate. Sungguh luar biasa do jupak kita ate. Naso jupangau memang molo di huria-huria nasing saya dong dope ba nungatar lebat ibana ngaede patoluhon olo dope maju tujolo di tiok tas naon jala songon na gajang dope ahanaon arugarnyon kalung naon maju tujolo terodo akadongan pereng maning ngatar lebat di jolo dope ninna kamanginang ati juk do jupak kita boido taberengi sudedo hita adong dosa adong salah alai persoalan na juta kita boha holan naing mamereng salah ni dongan nau belgado alai dang tabereng songod dia tindakanna songod dia pabahenanna songod dia nang pangatusyon na maradopon akka pangalaho doh nang naniulahon ni bana molo paropuan na mardoso takas do naking molo di bay ni bana pe ilu-ilu ni bana na disadari bana do dirina naunggok dosa na sopatut ibana na so mungkir rohani bana boy laho pajupang doho Jesus manang na so mungkir berohana boy rak marsao ribana doho Jesus alani ido molo didok di bagasan turbukon ubelgama di sesa dosa ni halak na belga holong ni rohana nin dang persoalan nilai neng dohonon na dison atiak kamanginang dang persoalan songon na nilehon ni sada napuna hepeng nakingan 500 alai persoalan na bagaimana Yesus memberikan itu secara cuma martangiang ubur judau marpungu ubur judau markor ubur judau songonon ninna juk do ditonga itu adalah hak Yesus hak ni sada halak songok kita natoras kamanginang hak tado mangalehon sesuatu hal untuk anak kita molo adong tolu dang boy anak ko ni mangatur hita law mangales sesuatu hal hak tadoi
Basa tu sanoma 500, basa tu so 300, basa tu so 200. Pasti do tadok audo nama ngatur. Ay guarna pe naboha tinggal majalo. Kan itu? Ay molo tinggal majalo hita di hasesan ni dosa taboy do honot tatu Tuhani godang masesa Tuhan dosa kodao. Alai molorohi tatu ibana molorohi ta madapot ton ibana jalatara jumi takui pardosa hita totu di bagasan ni ido adong nang basa-basa na pinasahat ni debata marhite asi ni rohana molo tahaholongi debata di bagasan haporsiaw nama cai polin jala haporsiaw tai patuduhon naking haudukot tamaradopon Yesus di sido takas Yesus mangalehon nang basa-basanay. Molo tabigin aking epistel kamanginang bangsa Israel haruar dang alani haburjon na tetapi karena kasih anugerah Tuhan alani asin rohani debata. Ido na ing dohonon na di bagasan turpuko na kamanginang marhitesian panamuyon ni si Simon mamakulingi ibana nang pe si Simon na majamui na mangotang ibana alay ubal gadapotan pasu-pasu marhite panadayon ni diri marhite pa haudukon ni roha maradopo Jesus ima paropuan na sumalimi ido na dapotan pasu-pasu jalagok olop-olop di bagasan ngoluna alanunga di paluay bana siad dosana tunggu luar biasa akamanginang lanido di pakulingi mahita nang di bagasan topik ni minggutta sadariope tung takas do didok bahwa nunga sesa dosami tabunai akka amanginang molo didok dongan marsala hita maradopon dongatay toyma nunga sesa dosami ahmana dohonota mauliyahati di sesahod hape salaki datung gabe ulak kinot tabe muse marsala idu neng dohonota kamanginang molo nga di sesa tuhat tai dosa tai dang paula kulakot tabe muse mangulahon nakasala ido ben nagabe dido nang di ujung ni turpukod di ayat 50 hapor siaw mido palua hoko mardame mahomuli lapatannya kembali lakau di dalam kasih Kristus asa di bagasan ni molo nunga jupangmu akalas ni roham di bagasat tikyon olop-olopmu di bagasat tikyon ala naung di palua Tuhatta Yesus Kristus iho marhite dosam nagodangi nunga taruliho muli maho mardame laho maho dang na disuruh muse moloidok muli dang nagabi disuruh kawin muse lapatanna borhak maho lao maho so tungga bitadok ay suruh Yesus dah bemulin na muse akan asong atusi bahasa batak kan olo do bahasa idok mardame muli isuruh muse daw alay kembalilah kamu lehon hasesan ni dosa di bagasa kita akka amanginang alanido tarajumi do mardosa hita Roma hita tu ibana di detai 174 ayat tulu didok pardosa ho didok roham naso tamabe ho bongot alai dang alani dosam uben na sudah to bongot ahado didok daya opat hapor siaima hatai hapor siai hatai tai di homajok kamanginang ate 174 torop dope nasiati buku logu 124
hita manggarari dang targarar hitai dang tarpatu pahitai sian hamorota sian artata sian nang dohot habur juota alai otoritas ni debatadoi laho mangalehot di hita godang pasu-pasuna laho patuduhon holong ni rohana dang mabuak kita tuh hamaguan tetapi dia datang untuk menyelamatkan kita ido naing tapatuduhon atau kamu akan manginang alanunga di sesa dosata las marhatta di sini tajak koma Jesusi jala ala sian ibanado panesaon ni dosatai amin martangyak kita mau lihat madiho Tuhan hurajumi hamido nagok dosa dohami dang lias sami sian ngulu nami onak kadosa nang marhiti tangan pat si majujak pamerengan perbinigian nami alani Tuhan tunglas rohanami nunga di sesaho dosa nami marulop-ulop mahami disi idobain nadi papunguho hami di bagas jorom sianak kahaduson nami hami roh Tuhan manangihon hatami huwa porse hami matami ido hanguluan nami atong pangulu hami di bagasan basa-basam pangulu hami di bagasan hatam asalam tahu hami Tuhan laho mangulahon nahobar tu hatami patubuh ha porsion nami na tugu asaw nang manibil hami siya nakadalan na sitong siya nakadalan na lomo ni rohami tong parbadiyay hami ala hodo Tuhan nabadiya situtu mau lihate mariho pasu-pasu hami rapdohot hatami pasu-pasu nangakaruas ni huriam namar saor di bagas jorom dohot akka nasobui do pero ala ni akka parsahiton napos dorohaname dohot manasida taruli di haluaon marhite hasesaan ni dosai mau liate mariho tangihok kami di bagasan anakmu Kristus Yesus Tuhan nami martangiak kami Tuhan amin. Maredehita huhud papungupilian 2 dohot tolu.
Tatang yang kunma peliat tamartang yang mahita. Ali debata manami nadi banu agijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilihon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasya kami pelianon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam doh di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami nadi banu agijang. Say pinorbadi ya maguarmo. Say Roma harajon. Say saut malomo ni roham di banu tongon songon nadi banu agijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuhita jala asi marohana midahita. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuhita. Jala di pasaor hon madamena tutodit tabe. Amin. Amanami do inanami ita pay mamajo sa token 15 menit lasa marsiajar kur nalau tu bigi honota di acara pesta Paskaraya tanggal 27. Amang sigalingging uluh majo amang.